Malawian Camera. Tandla ma Israel, tandla alendo ku Malawi. Pambuyo kuti patuluka zithunzi zimene apoli ampemphera nawo Idi komanso kuyavala zovala zoti zachiluya, basi kumene ali Netanyahuko ali kuda amene avala zovala za Hamas bwanji. Anyway, ndiye anabwera kudzakumana ndi Michael Usi Manganya. Kenako ndithu anakambirana ziwiri zitatu, komanso lero ndi pamene tsopano akhazikika kwamba tsopano kuuzana zochita ndi asainirana madiro. Ndi izo ndi zimene makamaka amabwerera, koma makamaka you see in my thinking mene ndikuganiza ngati kuona kuti Malawi ndi imene imakhala kwambiri pamodzi ndi Israel, right? Not Malawi as such, komano apole ndi kachipani kawo ndi imene timakhala kwambiri pamodzi ndi Israel. Therefore kuonanso kuti mkulu ujayo akapezeka kujeni kumaidi kupezeka sova peno zikukhala bwanji, then atumiza ameneyo Deputy Minister of Foreign Affairs kuti atapita amene kuko ndithu ukakambe nawo ukalimbitse ndithu ubale kuphatikizapo aponso nkupeza kuona kuti pachati kudzoza kuti pacha dilu yotumiza anthu ku Israel kuti akagwire ntchito. Dilu imene jaina akhala ngati kuti yafowoka yatha, chifukwa kuti Amalawi amene anapita ku Israel kugwira ntchito amapanga ulesi 1 2 ena ambiri anathawathawa ndi kumapita ma industries ena kukagwira ntchito. Ndiye iwowa abwera ndi kubwezeretsanso kuti Yesu dandaula ifeyo mmene tikuonera zinthumu tikufuna ubale umene upitirire, ukhale olungama, ukhale wa strong. Ndiyebe tasainirana madilu ona kuti Amalawi tsopano azipitanso ku Israel, koma achenjeza kuona kuti pasapezekenso njira ina yotumizira Amalawi ku Israel kupatula njira yake ya G2G, government to government, basi no agent. Popanda soma agent inali wonse, komano izikhala boma to boma. Ndiye mgwirizano umene ndithu awusonkhanitsa awupatsa moto ya kuti anthu adzikafika ku Israel kukagwira ntchito amene ali Amalawi. Anyway, muthaso kuatumiziranso video iyi amaumawo aja amene amaona ngati kuti amukuta Lazarus Chakwera kuti Lazarus Chakwera ndi wathu ameneyu tiyene akakhale ku nzira woyambirira tiyende kapemphere naye kuidi. Amaona ngati kuti Lazarus Chakwerayo amuti Lazarus Chakwera still ali ndi Israel kumene kuti anangopitako. Tiuzane pano, Lazarus Chakwera and Israel, there's a strong relationship. Pali ubale ukulu kwambiri pakati pa iwo, ubwezi waukulu ujawo nde simungasiyanitse. Nde inuyo I don't know kuti zanu zomupita nazo kuti, komano understand kwana kuti palibe chimene mungachite. Therefore nkhani imeneyo ndiyo yambirira. Nkhani number 2 ndi nkhani yokhuzana ndi kasankhidwe ka anthu kupita tsopano ku Israel. Chimene chinavuta poyambirira ndichonena kuti anthu mukamatengana anthu mukamatengana ngati kuti tingoyerekeza ngati mukamasankhana kuno, right? Mukamasankhana kuno ku Malawi, kumasankha 10 ku Israel 10 ku Israel, enuyo osankha amasankha ana amabwana okhaokha, ana akumipanda, ana anthu kuti ayaya at least zawo zili pabwino kale kuti apite kunja ku Israel azikagwirano ntchito. Tsopano ukafika ku Israel kuja amapeza kuti ntchito yako kumene kujako si ana amabwana yayi, ntchito yako kumene kujako ndi ya amphawi ife amene timadziwa kutipola munda, amene timadziwa kugalauza mphanje, timadziwa mphanje dimba lijalo ndiyebe zinapeza kuona kuti makuchako ana ambiri amene anapita makuchako anali aulesi kopya. Nangasi ali mabwanji pamene kwawo samalima, amona ngati ntchito zake zakhaza kuti za maofesi ikoko ndi kumunda ndithu. Ndiye ana ambiri anathawa, ena mmene anayankhula vitumbiko mumba pa msonkhano wawo pa nkhani yokhuzana ndi za labor, anakamba kuona kuti pali vuto lona kuti anthu ambiri amene anatumizidwa ku Israel anathawa, nkumanena kuona kuti
ifeyo ndife magay nde kumalawiko amatizunza kwambiri sitingakhaleso sitikhala mwaufulu bola ife tingokhala mommuno nde imene ndi triki imene iwowa anawanamiza kumene koko kuti akuti awapatse ufulu sakudziwanso kuti nawonso maisraeli zaugeyi zisamagula nawonso yayi izaugeyi sazipanga support anyway issue yambirira inali imeneyo masankhidwe a anthu samasankha bwino yayi amasankha zomwe zachinyengozi kena akapezeka kuti uko anthu kapanga ulesi. Number 2 chimene chimavuta kwambiri kuti anthu pakana achoke I think chifukwa chimene chonso ndinachilongosola kale mu video ina yake chifukwa china nchonena kuti anthu akapita ku Israeli kumene koko amapeza kuona kuti boma linalandira kale ndalama zina zambiri makamaka kuchoka ku Israeli kupita ku dziko la Malawi nde actually ndalama imene amawapatsa Malawi kumene koko ndi ndalamayo kunoko akamachoka imaoneka ya ndi ambiri ndalama ndi ambiri I think it was 1 million Malawi kwacha ndi kapena 1 plus kumano it was about million ndithu ku Malawi ndiye ndalama ija imaoneka zoti ayi ndalama ndi amphamvu emakuti komano atakafika ku Israel anakapeza kuti ndalama ija mashekels ndalama yakumene koko ndi amphamvu komanso iwo poyerekeza ndi anthu amene anapita okha ku Israeliko poyerekeza ndi anthu amene ananyamuka ulendo wawo okha nkumagwira koma industries ngati opanga maswiti opanga mabisiketi kumene ujako amalandira ndithu kandalama kandi kuti ukamasintha ku Malawi imapezeka ndithu ndi 7 million 8 million 10 million pa mwezi ndalamayo ndi amphamvu kwambiri ndino wina akulima kumunda job yena kuti yolilitsa ija yowawitsa ija then kenako wina ali ku industry yake koma akupeza kuona kuti ndalama ija akulandira ndalama yambiri ndi anthu ambiri amanabe kuti izinso ndi zopoyeraso ndiye bwana tingothawa tipite koma industries iko ndi anthu ambiri anathawa kumunda ndi kupita koma industries kumakagwira ntchito kumene koko kuti akapeze ndalama yokwanira nangasi iyi malipiro ake ndi madeal ndi agreements wana kuti pakati boma ndi boma ngati singapita kwa wekha kuti ndifama ndikwezera malipiro boma ndi limenenso pano linayika ndondomeko zonse kuti inuyo muzilandira ndalama imeneyoyo nde anthu ena ndithu bam anawagwira mavideo ake so tinakuonetsani mbuyo anawagwira ndithu anthu ena nkwapanga deport ena sanawagwire ali ku Israeli komweko komano ali mbalira ndiye izo makamaka ndi nkhani zimene makamaka zilipo panopa pakati pa Malawi ndi Israel guys basi deal yabwereranso mchimake ya ngakhale kuti nablokedwa ya kuti yayi mukawuze umene koko mukawuze umene koko kuti basi tabwezeretsa deal ijayi ubale wathu ukhale wa strong ngakhale kuti anawuswaya ubale ujawo komanso ntchito sanayimisa iyayi pano ayitsegulaso ndithu makuti akafuna kupanga kulimbitsa ubale wawu I think Dr. Laz azingova ngati avala za Chisilamu chilengo chene lina ngasi azimampatsa mantha kuti amene sandituluka amene I think amene wandituluka nde ofunika tipite tikalimbitse ubale nde guys ameneyu ndithu I think ndinakuzinzina lake ameneyu deputy minister of foreign affairs amene ali Sharon Haskell amene ndithu ndi amene wabwera kuzalimbitsa ubale umenewu komanso kuzatsegula deal imene inatsekedwa guys thank you so much Malawian cameras patikupatsirani sowano ya Traore kuti amafuna kumupha nanga chachitika njani Malawi camera